Engererio bie egati abarimu abane b'ekisukuru ky'ekisekondari kurwa Sorogongoriga Rwagusi ndakumanya soko bako kwanega nimbwate hegati ya bari busa abarimu bari abanene b'ekisukuru ky'ekisekondari atwanyarire ko batogosangana barabo ase banyarire ko bakuru enkwana yabo omwarimu omonene bw'esukuru ya Hema Secondary School Chitago eyo gotoka ase bunge ya Nyaribari Masaba ye county ya Kisii omanyikene na Meshak Orure nigo atebire kubwatekana n'amachibu ari banyorire gwikira boni go aborokiwa gwetania ebirengo bya 52 igoro yemia nigo banyare ko bagosoa gose bakonyore ticket ya masa ya mogosoa ase chi university kero bagendete kuganya amachibo ya soka ase nchira yo boikiranu ase boigatebire nigo ase umwako yiga amatemo igakorirwa ase nchira rengia umwarimu orina kurwa ase skuru ya bamura ya Rio Kindo nere ni ganyara ko bakagosangana intwe na goteba nga kero bakubekania amachibo yo mwako yiga no mwako yeta nigo aborokiwa kurwa ase skuru yo banyare ko bagokori buya nabo igo mwarimu David Ogega kurwa se skuru eria ya Nyabisase nere nigo bona atebire nga kero bagendete kuganya amachibu ayega nigo arire iragoikira mambi ritko ria Ijuma mbanyare ko bakobwato kamachibu ayega ase nchira ya benene yo boikene konda ase boni gari banyorire niga goteba bori kwa bega banyare ko bakokora omokia kero korengania no mwaka oeta kurwa se skuru ya abanyaruka ya Kereri nigo bono omo principal bwe skuru yo Thabita Mogochi anyare ko bakagoteba nga gwikira boniga aborikwa chimi isano na isato na kianda nigo bataranyora amachibu abo kubwatakana no mochando oyoiga bwe system yo kubwatoka amachibu aiga bosense meiga yemitando ya twarire omochando kurende gwikira boniga gotebanga nigo aborikwa na arokuru ase skuru yo banyare ko bagokoria buya ta sensemo ya skuru ya bamura ya secondary ya Nyambaria mo principal bwe skuru yo mwarimu Charles Ogonyi nere ni ganyare ko bakagotebanga kubwaterana negati ababwatani be skuru yo nigo banyare ko babakonyora egati amachibu yabo kwa asomo baro ore gwetania ebirengo abose igati abarko nigo banyora machibu abo nande nero gatinga banyare ko bagokori buya kurwa sensemo ya Nyabururu Girls nigo bono omwarimu monebo igo bwe skuru yo anyare ko bakagotebanga ikiraboni ga machibu ari abarko bari banyora kurwa se skuru yo nigo kero korengane no mwaka oeta bwechiri bubere 23 no oyo ga oherete omwaka bwechiri bubere 24 nigo abarko abega banyare ko bakoimokia bakwanekia gokora omokia negati yari tokandate gosangana bari abane b'ekisukuru ekiga mwancho muriga nabo gabari kibaito mbaga ntakonekia ngo ya nyora bara senjirenge korende